Makal Kuɔl. Ruac lat di ma ɣöö jiäk ɛ ci ŋäc. Ciɛ dee ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n lätdi ni kui̱ yio̱o̱ni dukä. Jɛn ɛ lätdi. Wec lɔɔkä ca waŋ. Kä wec lɔɔkä cia ma thuri kɛ diaal cia kɛ dä. Wec lɔɔkä cia män kɛ ti ruëëni cia kɛ nä. Wec lɔɔkä cia gaat cia kɛ nä. Cia dɔŋ cia kɛ nä. Cia di̱t cia kɛ nä. Kä yia tiec kɛ diaal waŋ cia kɛ dä mɛni duël wal kɔn dee cap ni dee kɛ moc ilac thi̱n. Kuɛ la kumɛ di mi di̱t bi ruac ko̱n nɛnɛ ci lɔw ca rɔ̱diɛn dee mat a i̱ ɣöö lɔw ti camni. Ma la dhim ba rɔ mat a i̱ ɣöö. Ko̱o̱m nan la̱tkɛ ɛ ja̱ŋ ti jäl kɛɛl kɛ ji̱ kɛn bulku ti jäl kɛɛl kɛ ji̱ tɔ. Kɛ tɛ̈tkun. Ca lät ni duɔ̱p kumɛ kɛn. La̱tkɛ ni duɔ̱p yäärä. Duɔ̱ɔ̱p mi ya̱rkɛ ni wec lɔkä kɛn. Wecda mi nan ca rɛɛt raan, but cia rɛɛt ko̱o̱c cia lɔw cia kɛ jek däk la̱a̱ni. Jɛn da̱a̱n ŋot kɛ ji̱ kɛ ruac. Kä jɛn gui yiëë ɣöö mi ci la̱t i̱ mi gɔaa. But Kuoth mi nhɔk kɛ jɛ, Kuoth wec nuäärä mi nhɔk kɛ jɛ. Ŋun dee mbök mi nhɔk kɛ jɛ. So yiëëku cikɛ bi loc rɛy buli kä puɔ̱nydu ci bi loc rɛy buli. Bi riaw rɛy lɔkä. Bi riaw rɛy lɔkä. Thil in bi luɔc rɛy buli. Kɛ ɣöö ji̱n, nɛy ku ti kɔn jäl kɛɛl kɛ ji̱ tɔ. Kɛ ni ti ya wec lɔkä ca lɛt kä ti jiɛ. So ci cap lɔkä cikɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö te kɔn lät yɛn kɛ ciɛ wecdan la lät kumɛ jɛ. Kumɛ mi ɛ kumɛ mi la kumɛ la thuɔ̱k, cɛ cap ni cɛ kɛ näk. Cɛ ma thuri cɛ kɛ dee yar te kɔn mäth na thi̱n kä yɛ tiey cɛ kɛ dee cuath. Kɛ ɣöö go̱r yɛn ɣöö bi cap bikɛ mat kɛ yɛ kɛɛl. Dee yɛn yiëë lot yɛn i̱ kumɛ mi nan la kumɛ ɣa̱c ɣöö. Lakin ko̱run, ciɛ ko̱r kumɛ. Ɛ ko̱r mi nyieyni yɛn kɛ nuääri ti la lɔw. Luaam mi kui̱c jɛ ciɛ luaam mi cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ tämɛ. Derɛ a luaam mi ci mi̱eth naŋ, ci mi̱eth lɔcdɛ naŋ ciek kɛ ji̱. Ɛ jɛ luaakdan dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. But ŋäthɛ gɔaa kä ɣöö ji̱n bi li̱w bi riaw rɛy lɔkä. Thil in bi luɔc jɔk, ci dee mi luɔc jɔk. Ɛn ni mi thilɛ wec nuäärä thilɛ Kuoth. Wec nuäärä mi tëëkɛ Kuoth, ɛ tëëkɛ Kuoth mi la thieckɛ. Ɛ Kuoth wec nuäärä bi ji̱ ka̱m kɔ rɛy lɔkä. So kɔn, ci lɔcda cɛ bi pi̱i̱r jɔr weni kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ko̱r la tɛɛr nɛ yɛ. Lenyɛ ko̱rikun ti. Ko̱rikun ti. Kä nɛy ni tɛɛr jɛ gɔaa, kä kä nɛy ni man rɔ kɔn lɔw. Mi wakɛ rɔ mat kɔn lɔw, bakɔ lar ko̱n nɛ mi ca lät kä dhɔranɛ, cɛ gɔaa. A bakɔ rɔ mat kum mi nan la kum a i̱ ɣöö. Kä diɛw jɛ, dhɔrun kä Mayɔm, bi loc ni bul ti kɛl kɛl thi̱n, bul ti ri bi rɛy lɔw kädi. Bi loc ni bul ti kɛl kɛl thi̱n. Diwdiɛn ti ŋuan cikɛ bi loc thi̱n. Kɔn bakɛ rɔ na mat ji̱ a i̱ ɣöö kɔ mi ciɛ lat ɛ mi jiɛk. Bakɛ rɔ ba mat kɛ banɛ nyieny. Banɛ yiëth. Cɛ dee mɛ kän di kɔn yiëth. Ko̱r kän kɔn ni tɛr. Banɛ ku pay tɛr tɛm. Banɛ ku pay tɛr cakɛ yɛ dee mi pälikä ciɛ wecdan cia wecda cia pälikä kɛ jɛ. Däk yɛn kɛ mɛn ma thuri kɛ. Ti kɔn kun a lɛ ma thin kɛ ŋäc yɛn rɛy lɔkä thil yiër. Yiër ɛ kɛn ma thuri kɔn kɛn jiɛwni. Kä kɛn tɔr yɛ däk tɔ. Ku ruac ku nɛnɛ dit wä ku bi yiëë bi cop. Ku bi yiëë bi cop, Makal Kuɔl. Ku bi cië bi cop. A ku bi mi nan ci mun dee mi duany ni kɛ pädu bi wee cop bä ku bi yiëë ta̱a̱ tëë ji̱ thi̱n kɛ 2009. Ci dee mi loc thi̱n mɛn cäŋ kɛ. Mi wi̱i̱ buɔ̱m lɔ̱ŋ bi riaw kɛ kam rɛy lɔkä mi nan kam ku bi kɛnɛ kɛ kui̱ny bi riaw thi̱n. Thil mi dee cop bä ku bi.